Ni na isang sangayan a Marie Curie. Napateg unay abanag de diduktal ni siyentipiko a Madam Marie Curie. Daytoy tinangirusat itinapardas a panagduras ti lubong. Gapoy ti gaget, sirib ken reget na iti panagsukisok, nasarakan na dagiti elemento a radium ken polonium. Elemento dagitoy a naduktalan nga addaan dakkel a kay papanan, ken pakay managanda iti panagbiag ti tattao kadagiti simmaruno a tawen. Dakkel tinaitulong na iti panakabirok ti agas ti sakit a kanser. Dagiti kinapateg dagiti duktal na iti siyensa, ket isut nangigapu no apay abidbigan dagiti siyentipiko ken dagiti iskolar ti siyensa ni Marie Curie akas ina ti moderno a siyensa pisika wenno physics. Ti elemento a managan radium ket masarakan anay gamer kadagiti batbatong agpartuat ti rimat. Makali dagitoy ti uneg ti daga babaen ti panagnina. Ti puro a radium ket nasileng a puraw a pirak ti maris na. Ngem ti mapartuat na araya ket agmaris na lusyaw nga asul apaman a mapuluyan ti nitrogen a gas. Daytoy a gas ket isut kadakkelan a komposisyon wenno linaon ti angin iti aglawlaw. Daytoy nga elemento radium ket addaan enerhiya a managan radyasyon wenno radiation. Daytoy a klase ti enerhiya ti radium ket agraya iti maris asul ket agdalyasat iti anyaman a lawang. Aglasat daytoy iti uray anya paset ti aglawlaw iti pegges akas kapardas ti lawag. Managan pa daytoy nga enerhiya ti electromagnetic wave wenno allon ti nagtipon nga enerhiya ti magneto ken elektrisidad. Ti kangrunaan a pakasapulan iti radium ket kadagiti panagaramid iti pagagas a nuklear kastamet iti panakaipakat ken panakaadal dayta nga agas iti sekta ti medisina. Managan daytoy a sistema ti panangagas a medisina nuklear wenno nuclear medicine. Daytoy ket pagsiriban iti medisina a mangadal iti pagpunganayan dagiti naduma-duma nga elemento ken no anya ti pakabuklanda kastamet no kasano ti panakabukelda. Daytoy a sekta ti siyensa ti mangadal no kasano ti panakaaramid ti enerhiya a radiation iti salunat. Maamiris no anya ti mabiit ken mabayag nga epekto ti radyasyon no usaren daytoy a pangagas iti sakit. Kastamet a maobserba no anya dagiti galad na amang pabalin iti panagpaatidog iti panagbiag. Mausab daytoy radium, babaen ti panagproseso iti daytoy iti kimika iti laboratorio tapno maalaan iti gas a managan radon. Daytoy radon ket isut mausar a pangagas iti kanser. Nadiskubre ni Marie ken daydi asawa na ani Pierre Curie daytoy nga elemento agraman ti maysapay nga elemento a managan polonium. Agpada dagitoy nga elemento a naigamer iti saggabasit a kantidad. Iti sabali pa yung elemento a managan met uranium. Ti uranium nga elemento ket mamina nga aggapu iti uneg ti daga. Kasakbayan ti panakaduktal dagiti agasawa a Curie iti radium ken polonium naduktalan ti maysa a siyentipiko a managan Henry Becquerel nga ti elemento a uranium iti daga ket agparnuay iti raya. Daydi panakaduktal kadagitoy nga elemento, ket isut na kaygapuanan ti panakaduktal pay dagiti dadduma nga elemento a kimika nga adda ditoy daga, ken addaan pakausaran na iti panagbiag. Daytoy pay ti nagpunganayan ti panakaimbento ti artipisyal nga enerhiya a nuklear. Anya ti pagsayaatan na maala iti enerhiya a nuklear. Tapno nasken nga adalan. Ti enerhiya a nuklear ket maysa a pangalaan ti elektrisidad a kasapulan iti inaldaw-aldaw. Kasapulan daytoy iti panagaramid ti agas wenno mausar nga agas ti kanser. Kastamet a kasapulan daytoy dagiti nasyon nga agkirang ti danum nga inumenda. Wenno kadagidi disyerto ken dagdaga nga agtikag. Usarenda ti enerhiya a nuklear iti proseso a pangikat iti asin manipud iti danum ti baybay tapno mapagbalinda daytoy nga inumen ken usaren iti inaldaw-aldaw.
Kastamet akadagiti daduma a nasyon a panagtalon ken agrikultura ti kangrunaan na pagbiaganda, usarenda ti raya a pangkontrol kadagiti insekto nga agdadaal iti apit, ket ibanag da ti raya wenno radiation a pangpasardeng iti abilidad dagiti insekto nga ganak ken umado. Kadagiti napalabas a tawtawen, gapwen ti silap nga partuaten ti radium, na usar daytoy nga elemento a may gamer iti pintura pagpinta iti relos, pangpasilap iti sarming a diding, pangpintura iti pagpindutan ti silaw iti uneg ti eroplano, pagurasan, ken maaramid pay a paset ti instrumento. Ngam daytoy a panakausar ket napasardeng. Babaen ti napatpatinayon na panakaadal kadagitoy nga elemento, naduktalan ti siyensa, at ti masansan a panagusar iti banag nga addaan radium, ket adda negatibo a paggangayan na iti salunat. Nupay adda dagiti pagsayaatan a mayted tinaadal ken siyentipiko a panakayusar na, kastamet a makaigapu daytoy ti panagsakit ti anemia, kanser, letteg, ken batungol. Gapwen iti daydi panakaduktal na iti baro nga elemento, ken ti patinayon a panangadadal na kadagiti banag a pakayusaran dagitoy, namidwa a napadayawan ni Marie Curie iti premyo a Nobel. Idi tawen 1903, 1903, ken 1911, 1911. Daydi pamadayaw ti Nobel iti linya ti siyensa a pisika an awat na idi 1903 ket 3 nakay paayan na. Kadwa na iti daytoy ni Pierre Curie nga asawa na ken may sapay a siyentipiko ti pisika ani Henry Becquerel. Ni Marie ket isut kaunaan ken kaysuna a babae a napadayawan iti nabidwa iti linya ti kasiriban nga inadal na ken kastamet a kakaysuna a napadayawan iti dua nga aggidyat a pagsiriban. Siyensa a pisika, physics, idi 1903 ken siyensa a kimika, chemistry, idi 1911, 1911. Daytoy a premyo a managan Nobel Prize ket isut kaindaklan ken kangatuan a mayted a pamadayaw ditoy lubong iti sekta ti pagsiriban ti siyensa. Mayted daytoy ti 5 a kategorya. Siyensa may panggap iti kimika, literatura, siyensa a pisika wenno physics, medisina, ken kategorya a pangitalo ken panangidaulo iti kapya. Daytoy a pamadayaw ket naggapu iti maysa a pundasyon iti Suecia wenno Sweden a nabangon idi may ka-29 ti Hunyo 1900, 1900, kaagpaay ti lagip ni Alfred Nobel. Ni Alfred Nobel ket maysa a siyentipiko, inhinyero ken kimiko a dadaulo ti industriya iti kadagidi a panawen ti 1800 wenno 1800. Isut nang imbento iti dinamita. Iti panakatay na idi 1896, imbilin na aday di amin a kinabaknang ken sansanikwana, ket ited na may paay kadagiti tinawen a mapili a dadaulo at tattao anay nakay paay iti naindaklan a tulong, adal ken kadakkelan a panagserbi iti entero a katawan. Kas panangipatungpal iti linaon day di maudi a bilin ni Alfred Nobel, binangon ni Ragnar Sohlman ti Pundasyon a Nobel Foundation. Ni Ragnar Sohlman ti madama idi a matalek ni Alfred Nobel at tumultulong ken kuana iti propesyon na idi pimusay daytoy. Ni Ragnar Sohlman ti naipangruna nga innaganan na nga ehekutor kadagiti binilin na iti maudi a testamento na. Daytoy sumaruno a sarita ket may papan iti babae ti siyensa anang parusing iti panagbaliw ti lubong ni Marie Curie. Saan na nga impagarup, aday di nakem na anay tuding kan kuana, ket mangted iti dakkel a panagbaliw ti lubong. Naduktalan na dagiti elemento polonium ken radium, ken di kay papanan ti radyasyon alinaon da. Gapu iti duktal na, nairusa ti baro a paset ti panangagas ken sekta ti medisina, a mangusar iti radyasyon, a pangsalbar iti biag, ken pangagas iti naduma-duma a klase ti sakit a kanser. Ket saan ang nagpatingga iti panangagas sinaduktalan ang nakasapulan iti radyasyon. Nang paranway daytoy a panakaydiskubre ti radyasyon, iti baro asanga
ti panagsukisok may papan iti aken daytoy, iti kadawyan a panagbiag, industriya, ken iti sekta a militar. Iti daydi panawen at ipanagadal iti siyensa ket kadawyan a teritoryo dagiti lalaki, adda sumagmamanulaeng a babae a maisarsarong iti daytoy. Maysa kadagitoy ni Marie. Inawat na daydi gundaway na nga agadal iti siyensa a karit, naisalsalumina ti kababalin na nga aganos ken agibtur. Gapo iti kinagaget na amang ibanag, iti pakagunudan ti gandat na babaen iti napasnek panagadal na nagbaligi daytoy. Naiyanak ni Marie a Maria Salomea Sklodowska, ijay siyudad ti Warsaw, ijay Poland, idi may 7 ti Nobyembre, 1867, 1867. Manya ti pangnagan dagiti dadakkel na idikan kuana, agpada dagiti dadakkel na ang manursuro. Isu ti kaudyan iti 5 agkakabsat. Nasapa ang nagadal ti panagsurat ket inadalan ti amana ni Marie iti matematika ken pisika, agsipud iti regget na nga agadal ken iti kinaalyento na nga ubing. Bayat ti panagdakkel ni Marie, dimteng kadakwada akaamaan ti panagrigat. Iti panangituray ti Rusya idi iti Poland kadagidi a panawen, saan idi a napalubusan dagiti tattao nga agbasa ken agsurat iti bukod da a lengguwahe. Naikkat iti trabaho day ditatang na, ket idi agsangapulo ti tawen ni Marie, nagsakit tinakaro day di manang na a Zofia, ket natay daytoy iti tipos. 2 atawen kalpasan na, pimusay ti inada, gapwen ti sarot wenno tuberculosis. Idi naggraduar ni Marie ti sekundarya ijay Poland, nagadal daytoy babaen ti mapampanaganan a Flying University wenno limed a pagadalan, saan a formal a pagadalan daytoy nga magawat idi ti babae nga estudyante. Ti pagaammo nga Universidad ti Warsaw kadagidi a panawen, ket saan nga agawat iti babae nga agadal. Idi 1891 wenno 1891, inturong na ti imatang na ijay siyudad ti Paris, ijay Pransya. Siniggaan na tinapanagadal ijay, agsipud ta ijay ti ayan ti universidad a mangawat ti babae nga agadal. Gapwen ta agkurang ti mabalinda, sakbayan nagturpos iti sekundarya, tinulagan na ti maysa amanang na ani Bronislawa. Nagtulag dang agtrabaho ni Marie, ket tumulong iti gastusan ti panagadal ti kabsat na iti Pransya, tapno isuntumet tumulong iti panagadal na ni Marie, intun makaturpos daytoy iti sekundarya. Idi nagturpos ni Bronislawa, ket nagbalin amang ngagas, nagluas ni Marie anapan Paris. Nagpalista a sumrek iti eskwelaan a managan Sorbonne iti Universidad ti Paris. Nakirang ti kwarta busbusen na iti panagadal na, ket masansan at tinapay ken tialaeng iditi pinagbibiyag na. Nupay kasta, nagunod ni Marie ti kangatuan a grado ti Master ti Siyensa a Pisika ken Matematika. Naipalpas na dagitoy ti lasod ti talulaeng atawen. Idi 1894, 1894, naamammo ni Marie tinagbalin nga asawa na ani Pierre Curie. Maysa daytoy a siyentipiko. Naaddaanda ti 2 anak a babae. Maysa nga aldaw, ineksamen ni Marie ti maysa a nangisit nga agkayumanggi ti maris na a material iti daga nga agtangken a kas bato, ken nakaigameran ti elemento nga uranium. Managan daytoy a material iti pitch blend. Inan na naman na nga adda makita na idi a sumagmamano a sileng nga aggapoy tinaygamer a uranium. Ngem ket di saan la sumagmamano tinaobserbar na no di ket di narway dagitoy. Saan na nagbayag na amiris na ang mabalin nga adda sa bali ken barbaro nga elemento iti dayta a pitch blend. Nagduanda iti asawa na a siyentipiko nga ineksamen day di a material ket naduktalan da nga dadwa a barbaro nga elemento asaan pay anay naganan agsipud taawan pay dagito iti listaan dagiti pagaammo nga elemento iti daga. 2 dagitoy anay gamer iti daydi a bato. Innanaganda dagiti 2 a material iti radium gapwen iti napigsa araya nga aggapo ditoy ken polonium
kas pamalagip iti ili ni Maria Poland. Isuda nga agasawa tinang partuat iti sarita a radioactivity, tapno pangpakaammo dayto iti kinaaddat elemento a mangigapo iti napipigsa araya wenno silnag nga enerhiya ti magneto ken elektrisidad, electromagnetic. Idi Abril ti 1906, 1906, pimusay ti asawa ni Maria ni Pierre gapo ti aksidente. Nadungpar dayto iti dalan ket naatalan iti karwahe a nagkarga ti 6 a tonelada nga armas ti militar. Napalaos ti sakit tinakam ni Marie ket nagtuok daytoy iti ladingit. Nupay kasta, intultuloy na daydi inrugida agapuanan da nga agasawa. Imbukbuk na ti panunot na iti panagsukimat iti siyensa. Kalpasan ti ipapatay ti asawa na, sinublat ni Marie daydi akem ni Pierre ang manursuro ket linuktan na ti institusyon ti radium ijay Universidad ti Sorbonne. Gapu ta kabarbaro aduktal daydi radium idi, kinasapulan nga amirisan ken adalan na pay amin dagiti galad daytoy a material, tapno maamuan na no kasano nga ilasin daytoy kadagiti daddu mga elemento a nakailaukan na. Nagbaligi ang nangisina iti metal a radium kalpasan ti 3 a tawen. Nagiwarnak pa iti komprehensibo a libro may pan iti galad dagiti elemento nga agpartwa ti silnag, babaen ti allon ti magneto ken elektrisidad wenno radioactivity. Kastamet anay lawagan na ti anag ken nakaitudwan ti balikas a Curie. Daytoy ti unit ti rukod ti emisyon wenno raya nga aggapo iti elemento nga radium, nugusaren daytoy a material iti industriya wenno iti sekta ti medisina a pagaramidan ti agas. Idibimtak ti umuna gubat ti sangalubungan 1914 aging iti 1918, 1914 aging iti 1918, nangiwaragawag ti gobyerno ti Pransya ti panakasapul na iti balitok a pangalaan da ti pangbusbus da iti kasapulan ti pagilyan iti gubat. Indiyaya ni Marie iti gobyerno ti Pransya daydi 2 a balitok a medalyana ken amin dagiti medalya a naurnong na tapno mayraman dagitoy a marunaw. Ngem saan nga inawat ti gobyerno dagitoy? Iti kasta, inusar na daydi premyo na a kwarta a pinanggatang iti war bond wenno dokumento ti salda wenno nota ti pautang iti gobyerno akas tulong iti panakasapul ti gobyerno iti pondo. Daydi immuna agubat ti sangalubungan ket nagbaitan dagiti grupo ti nasyon nga akintenga ti Europa wenno Central Powers busor kadagiti nasyon ti alyansa wenno Allied Powers. Ti Pransya ket adda iti gimong ti alyansa. Inalukoy ni Marie ti gobyerno ti Pransya a palubusan ken suportaran da daydi programa na a panangbangon iti sentro militar ti radiology tapno adda pakaybanagan ti X-ray nga agpaay kadagiti soldado. Naamiris na at iraya ti enerhiya nga elektrisidad ken magneto wenno electromagnetic iti X-ray ket makaaninag iti uneg ti bagi ti tao. Naamiris na a nasisita a tulong daytoy kadagiti doktor nga agopera kadagiti soldado a nadangran. Idi Oktubra 1914, 1914, nakaumong iti 20 a truck, Reno, a binulod na kadagiti nababaknang ket inaramid na dagitoy nga ambulansya nga daan makina a para X-ray. Katre ti masakit, ken makina paggapuan ti elektrisidad wenno generator. Dagitoy a makina ti X-ray, ket inusar dagiti doktor anang birok kadagiti shrapnel wenno piyesa ti bala ti paltuog nga imuneg iti bagi dagiti biktima ti ranget. Babaen ti X-ray, masurutan da ti suli a napanan ti paset ti bala. Apaman a masyerto da ti ayan na, mabailan da a maikat dagidi a pagpiggadan babaen ti operasyon. Kastamet a kinasapulan da ti X-ray, ang mga eksamen kadagiti natuktukkol at tultulang kadagiti soldado a nasugatan. Nangisuro ni Marie iti sangagasot ket 50 a babae a voluntaryo, ket inadalan na ida no kasano ti panangaramat iti X-ray, ken no anya ti proseso nga ibanag da. Isu dagitoy voluntaryo nga agserbi a naadalan,
tinagwaras anang pataray kadagiti ambulansya a napagaamuan a peticuri wenno basit a curie. Napanda timulong kadagiti hospital ken kadagiti ayan dagiti soldado a nasugatan iti pagrarangitan. Nagpinget ni Marie a naglikmot kadagiti hospital ken kadagiti pasilidad a pakataripatuan dagiti biktima ti gubat. Napannaindanon kadagitoy dagiti instrumento nga X-ray. Kadwana ti anak na ani Irene akas katulungan na. Nagdalyasat da nga agina iti entero nga amyanan ti Europa. Nang ipaayda ti tulong iti tunggal nagsardengan da adiso a nakasapulan iti tulong da. Dagidi ambulansya a peticuri ket nang eksamen iti agsurok ti maysa a riw-riw a soldado wenno maysa a milyon iti lasod daydi agubat. Idinalpas daydi umuna agubat saan a nakadidillaw ani Marie Curie idi ti maysa kadagiti kalalatakan a babae iti lubong. Nagwarnak dagidi gapuanan na iti daydi gubat ket napagaamuan dagidi duktal na iti kinasiyentipiko na. Naisalsalumina daydi inyaramid na panagserbi. Dakkel unay tinaybanag daydi panangidaulon na panakausar ti X-ray iti panakaagas ken panakataripato dagiti nasugatan iti gubat. Dagiti baro a duktal a siyentipiko ken baro nga imbensyon ket kadawyan nga iyalaan tinaseknan iti patent nga aggapo iti gobyerno tapno mayawatan daytoy iti karbengan amang tagikwa iti nakuna a duktal wenno imbensyon. Daytoy patent wenno panagtagikwa iti ideya wenno imbensyon ket mangted iti karbengan iti akinkukwa amang ipaupa iti panakausar dayta nga ideya wenno imbensyon iti produkto wenno banag a pangkomersyo. Ngem inkeddeng ni Marie asaan na at tagikwaen ti panakaadal ken panakausar ti duktal na a radium. Saan na nga inaguman ti panagtagikwa iti patent kadagitoy duktal dang agasawa uray pay no nainkalintegan a karbenganda. Saan na nga imbanag daytoy tapno iti kasta saan a maaddaan dagiti dadduma a siyentipiko ti saan a kasapulan a lapped a mangituloy a mangadal ken mangsukisok may papan kadagitoy. Gapwen ti panangusar na iti daydi na urnong na a radium iti gubat, naduktalan na kinasapulan na ti makaurnong tinayon ti basit a natidda nga adda iti laboratorio na tapno makaanay daytoy nga agpaay iti laboratorio ti institusyon ti radium a binangon na ijay Paris. Iti daydi a pakadukutan na saan a nagbayag ket adda imawis a tulong a naggapu iti Amerika. Maysa a mararaem nga editor tinalatak a pagiwarnak ken may pangpangruna a manurat iti Amerika a managan Marie Mattingly Maloney ti simarungkar kenkwana ijay Paris. Napanday to ijay tapno makiinuman kenkwana may panggep iti nagdinamag a naduktalan na nga elemento. Iti daydi a panagsinnarita da na amuan ni Mrs. Maloney daydi pa nakasapul ni Marie ti radium ket nagbuluntaryo daytoy at tumulong. Naimpluwensya idi iti alta sosyedad ti Amerika ni Senyora Maloney. Nagbalin pa daytoy nga asideg agayem ken pagtalkan a mamagbaga ni Eleanor Roosevelt. Ni Senyora Maloney tinangisayangkat iti kampanya iti Amerika tapno magunod ni Marie daydi kasapulan na a kantidad ti radium. Kinuna ni Mrs. Maloney iti daydi panangsarungkar na ken ni Marie. Naglukat ti ruangan, ket naimatangak ti maysa a nabessag ken managbabain, abasit a babae, a nakakawes iti nangisit, ken addaan iti langa a kaladingitan paylaeng a nakita. Diyay naasi naanus ken napintas a rupa na, ket addaan iti napasnek a kita ti managadal. Diyak napakadaan day dirikna, akas adda limabsinga. Daydi pa nagbain ko, ket dakdakkel ngem iti daydi kenkwana. Nasanayak ng agimtuod iti 20 atawen, ngem iti daydi, diyak makapalutpot ti uray maysa sa ludsod, iti daytoy na emma a babae, a nakakawes iti nangisit. Inka gumaak nga inlawlawag, nga interesado dagiti babae ijay Amerika, may panggep iti daydi na takneng, nga trabaho na, ken naduktalak ti bagik nga agpadpadispensar, iti panaglabsing ko, iti napateg nga oras na. Napudno ni Mrs. Maloney iti Karina,
Babaen ti bilag na akas maraem nga editor ti pagiwarnak. Naisaknap ti damag may panggap iti natakneng a babae a siyentipiko a nakaduktal iti radium a managan Marie Curie. Kas inlatag ti maysa a doktor iti periodiko ti Radiology, iti daydiin mo na a panakiinnuman na amuan ni Mrs. Meloni at tinaragget unay a pagaayat ni Marie iti daytoy a punto ti biyag na, ket ti maaddaan iti basit a kantidad ti radium tapno mataginayon na ti panangadal na iti daytoy iti laboratorio. Isu mismo anang duktal iti radium, ti siaayat anang ipabagi ti amin nga adal, ken impormasyon may panggap ti proseso no kasano ti mangala iti daytoy, ken isu anang ited iti radium, tapno dagiti pasyente ti kanser ket maagasan, itan ket awananen ti kapasidad na amaaddaan iti dayta nang inaunay a banag. Nagkari ni Mrs. Meloni ken ni Marie nga aturen na daytoy asaan a kinalinteg, ket gunoden na para ken ni Marie ti maysa a gramo ti radium a kiniddaw na. Nagbaligi daydi a kampanya nga indaulwan ni Mrs. Meloni, nakagunod daytoy tinaan-anay agatad para iti maysa a gramo ti radium a kadagidi a panawen ti 1920, 1920, ket agpateg iti sanggagasot aribo, $100,000. Idi 1921, 1921, babaen ti awis ni Mrs. Meloni, nagluwas ni Maria kadwana dagiti duang anak na ada Irene ken Eve, napanda talo ijay Estados Unidos. Kadagidi a panawen, naaddaanan ni Marie iti katarata ti matana. Saan pa'y apag-ammo idi, ngem daydi kanayon a panagigigem ken panagtatrabaho na iti elemento nga adda radyasyon na, ket nakagapu iti panagkapsot ti mata, tanakullaapan dagitoy. Kinasapulan idin ni Marie ti panangtarabay ken kuana dagiti anak na, nga aglikmot iti uneg ti pagadalan a pagisurwan na, ken iti uray sa dino a papanan na. Kalpasan ti adu apan nakiin-inuman na iti gimgimong, inturong ni Mrs. Meloni ida nga agiina ijay Washington, D.C. Tapno awaten ni Marie di radium akasapulan na manipod kani Presidente Warren Harding, di agdama a Presidente ti Estados Unidos. Kasakbayan di rabii a panangawat na iti di material na amuan na aday di asagot ket nainagan ken kuana. Iti kasta, kiniddaw na adaras aday to'y ket may nagan iti siyensa, ket may panto iti laboratorio a binangon na. Iniyawat ni Presidente Harding ken ni Marie di radium anay kabil iti kahon a nataparan iti buli ti uneg na, idi may 20 ti Mayo 1921, 1921. Mausar ti buli ang may tapar a panglinged iti agrayang elemento kas radium, uranium, wenno polonium. Daytoy ket tapno mapengdan ti panagruar ken panagsaknap ti radyasyon a sumarot kadagiti kaadwan a banag tanupay saan a makita daytoy dakkel ti epekto na iti bagi ti tao. Idi 1929, 1921, nagsubli ni Marie ijay Estados Unidos asa nga ili ti simaruno a pangulo ti pagilian ani Presidente Herbert Hoover. Iniyawat kan kuana ni Presidente Hoover ti koleksyon a naggapoy ti may kadua a kampanya para iti radium a kinasapulan ni Marie nga agpaay ti maysa nga ospital ti kanser ijay Poland. Insayangkat manenday di a kampanya ti pondo ni Senyora Meloni. Bayat iti kaadda na ijay, nang ibalaag ni Marie may panggap kadagiti pagdaksan ti radium. Agsipod ta, nupay agas da ito iti kanser, at damet dagiti pagpegadan nga ited na. Iti kasta, kasapulan ti regulasyon, may papan kadagiti aramid a panagannad dagiti agigem, ken mga daliti daytoy tapno masalit ni banda iti pagpegadanda. Daydi na palalo a panakaisarsarang nga iti radiation a naggapo iti X-ray, ken kadagiti elemento nga agraya iti radiation nga inadadal ken iniggaman na, ket nangigapo iti panagbabati sa lunat na. Naaddaan iti sakit nga aplastic anemia. Kondisyon daytoy at ibagi, ket agsardeng nga agpartuat tinalabaga a sel. Maysa daytoy sel, kadagiti paset a nakabuklan ti dara. Iti kamaudyan na, daytoy asakit tinakayahiga po iti ipapatay na.
Ngem iti agdama, agarup may sa asiglo kalpasan dagiti panawen ni Madame Marie Curie, adun ti panagbaliw anay gakat, tapno mapabasit ti panagpeggad iti panagaramat, wenno panangadal kadagiti elemento nga daan radiation. Gapwen ta pag-aamuna ti peggad, amay gapo iti nabilag araya, dagiti elemento iti laboratorio na, impatigmaan na ti panagusar iti buli a salinged. Kastamet ti masansan, apang paeksamen iti dara, kadagiti tattao nga agtrabaho iti uneg ti laboratorio. Idi tawen 1934, managsaksakit unay idin daytoy, ket kadagiti aldaw nga awan daytoy ijay laboratorio nga agsuksukisok, intultuloy na tinagsursurat iti libro, may papan iti radiology, ijay pagtaengan na. Iti Semana Santa iti dayta atawen, napan na binisita ti bayaw na akadwana ti kabsat na ani Bronia. Iti bulan ti Mayo, nagawid a naggapo iti laboratorio a nakaro ti panagmaditirik na, isuday din ti husto a panakaidalit na. Pimusay ni Marie idi may kapat ti Hulyo, 1934, 1934. Naipumpun daytoy di may kanam ti Hulyo iti sementeryo ti Sioux a nakaitabunan met day di asawa na ani Pierre ken dagidi naganak iti daytoy. Kalpasan ti 60 atawen manipud pan nakatay na naiyalis dagidi tultulang da Marie ken ni Pierre ijay Mausoleum National ti Pransya ti Pantheon ijay Paris. Ni Marie ti umuna a babae anay tabon iti Pantheon anakay tabunan dagiti kaindaklan ken katanukan at tattao a nagbiag iti Pransya. Ay di naunaan nga anak da Marie ken Pierre ani Irene ket si Maruno kadagiti tugot da. Nagbalin daytoy a siyentipiko ket intultuloy na dagiti sukisok dagiti dadakkel na. Nakiasawa met daytoy ti pada na a siyentipiko ani Frederic Joliot. Kas kada Marie ken Pierre, nagduan da Irene ken Frederic nga agasawa tinagsukisok. Nagduanda na doktalan a dagiti elemento nga agpartuat ti radiation, ket mabalin ang mapartuat iti artipisyal a wagas, manipod iti elemento asaan a kadagiti kadawyan a paggapuanda. Daydi na diskubreda ket may naig iti aluminum foil, ta mapagbalin dayto nga agpartuat iti radiasyon, babaen ti proseso iti laboratorio. Gapo iti daytoy, napadayawan met daytoy kadwana ti asawa na iti premyo a Nobel, idi 1935, 1935. Ti pamilya Curie, ti kaykayso na pamilya, a nakaawat iti upat a pamadayaw a Nobel, dua ken ni Marie, maysa ken ni Pierre, ken maysamet ken ni Irene. Kalpasan ti sangagasot atawen aging gaita, kaadwan dagiti gamen ken aramaten ni Marie Curie agraman libro, kawes ken notas ti laboratorio na, ket naduktalan nga aktibo pay laeng dagitoy ti raya. Gapwen ti kinapateg dagitoy ti pakasaritaan ti siyensa, nakadulin dagitoy ti kahon, anarutapan ti buli ti uneg na. Dituyen ti pagibusan daytoy a benneg ti pakasaritaan iti daytoy a podcast, may papan ken ni Madame Marie Curie, ken tinaybanag na iti pagsayaatan ti lubong.